Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste lansa website foun hodi korresponde ba preokupasaun kliente sira. Serimónia lansamentu ne'e realiza iha Timor Plaza, Dili, sábadu loron 8 fulan Fevereiru tinan 2025. Lansamentu ne'e rasik ho tema Simu Tinan Foun ho Website Foun BNCTL. Prezidente Konsellu Administrasaun BNCTL, Lúcia da Cruz Flor, informa, lansamentu website foun ne'e atu korresponde ba nesesidade kliente sira-nian, tanba liuhusi website ida-ne'e bele fasilita kliente BNCTL asesu ba kualkér informasaun, liuliu informasaun kona-ba saláriu no seluk tan. Lansamentu website foun ida-ne'e atu responde ba nesesidade ne'ebé mak reklamasaun sira ne'ebé mak ami banku simu husi kliente sira. Tanba iha dala barak ita haree reklamasaun sira ne'ebé mak atu mai banku dehan katak seidauk iha fasilidade dijitál ne'ebé mak bele fasilita sira komunika ho banku. Liuliu kuandu sira hakarak troka konta, fasilita sira antes mai banku halo tiha kalkulasaun ba kréditu, sira-nia depózitu a prazu. Entaun, ho revizaun no lansamentu website ida-ne'e, saida mak banku fó ba kliente, benefísiu saida? Husi parámetru ne'ebé mak iha website ne'e, ita bele hetan kalkulasi, simulasaun ba kréditu nian, tahan ba saláriu, se ha'u simu saláriu ho montante hanesan ne'e, se ha'u hakarak foti kréditu ho 5000, fulan-fulan ha'u sei hira, nia taxa hira, to'o tinan hira mak ha'u sei bele, ha'u sei kréditu até hotu. I depois, se ha'u hakarak rai osan, saving, ha'u hakarak halo depózitu a prazu, time deposit, bele mós halo simulasaun iha ne'ebá, wainhira rai osan, se ha'u rai osan ho montante 5000, por ezemplu, tinan ida laran, kada tinan ne'e ha'u hetan nia funan hira, ne'e mós bele halo. I informasaun sira seluk mós ami, ita kliente sira bele hetan iha website, hanesan formuláriu atu adere ba kartaun de débitu, P24, atu loke konta, atu halo mós informasaun ba pergunta ruma liuhusi website mós bele, informasaun sira seluk kona-ba lokasi sukursál sira-nian, tantu iha Dili no fora Dili, iha munisípiu sira, i nia di'ak ida ba atu hetan lokalizasaun ezata ne'e mak karrega iha ne'ebá, nia fó kedas GPS nia route ne'e ba iha. Ne'ebé bele, sé mak asesu telefone, liuhusi telefone, bele, depois nia GPS bele lori kliente diretamente ba sukursál nia fatin, ATM nia fatin, ne'e mós bele lori ba. No mós informasaun sira hanesan loja sira ne'ebé mak uza ami-nia POS, ne'e mós atu informasaun sira ne'ebá, no mós informasaun sira seluk kona-ba lala'ok banku nian, istória banku nian, estrutura, no seluk. I depois, com certeza, informasaun sira ne'ebé mak agora disponivel iha website, hanesan mós sei adapta, sei atualiza informasaun, não é? Wainhira informasaun tenke atualiza. Se formuláriu banku atualiza, informasaun iha website mós tenke atualiza. Iha serimónia lansamentu ne'e, oferese mós voucher ba kliente sira através dada rifa, ne'ebé ho prémiu osan ho dolar 25 to'o dolar 100. Enkuantu Jerente IT no Dijitalizasaun, Nemósio de Sousa Gama, afirma, informasaun hotu kona-ba atividade banku nian sei publika iha website ne'e. Profile banku nian, ne'ebé mak informasaun kona-ba banku ofisiál ne'e ita posting iha ne'ebá. Konteúdu kona-ba banku ne'e jere husi sé, banku ne'e nia vizaun, misaun, nia produtu, ne'e ita posting iha ne'ebá. Oh, ida-ne'e mak ezemplu baibain, kliente husu dehan atu asesu ba be kréditu ne'e oinsá, rekizitu saida. Fasil, tama de'it ba website, iha ne'ebá, rekizitu sira iha ne'ebá. Fasil atu be kliente atu tuir buat sira-ne'e iha ne'ebá. Jadi, website ajuda, sei ajuda tebes fó informasaun duké nia bá banku, nia bele asesu informasaun kona-ba banku ne'e liuhusi website. Portantu, serimónia lansamentu website foun ne'e partisipa husi kliente BNCTL, no anima ho banda múzika sira, ikus liu mak sunu fogetes hodi harame liután eventu ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.